Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji bakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani kulinji mwani akotia kujibaji kudi usaruga kulilabe nanga solora ledesi ya odija shirugu goshani kudi usaruga kulilabe nanga solora ledesi ya odija. Mabwino tikulandireni pa wireless ya Times lero lachitatu mu programu yathu yotsiriza msabatayi ya kulinji imene timakhala tili pano ndi nkhani zosiyanasiyana zoti tikambirane zimene zikukhudza dziko lathu m'magawo osiyanasiyana kani magawo omoyo chitukuko chuma ndi zina zotero. Ine ndi Benedetta Chiwandamiya. Sabata ino kapena nene kuti lero pamene tikumaliza programu yathu ya kulinji mu sabatayi tabweranso ndi nkhani ina yofunikira kwambiri, nkhani ya mawanja ena mati mabanja. Chichewa ndi kachilankhulo kovuta kwambiri ngakhale kamaoneka ngati kuti ndi kachilankhulo kamene timayankhula tsiku ndi tsiku. Nkhani imeneyi ikuchokera ndithu kuti posachedwapa bungwe la National Registration Bureau NRB linatulutsa ndithu chikalata chowunikira kapena kuti kufotokoza momveka bwino kuti kodi mabanja ovomerezeka ndi ati malingana ndi malamulo a dziko lathu lino la Malawi. Nde komano ku mabanja ambiri nkhani zimene ziso zinabweretsano kuti kodi nanga ifeyo mabanja athu amene tiliwa ndi ovomerezeka kapena ayi. Ndili ndi Innocent Mphongolo mu studio muno, komanso tikhale ndithu ndi Norman Flati kuchokera ku National Registration Bureau amene ndi mneneri wa kumeneku ndithu kuti atiwunikirenso ziwiri zitatu malingana ndi chikalata chimene anatulutsa kuti tikamati banja lovomerezeka ndi malamulo a dziko la Malawi tikunena liti. Tikhalenso ndi Moses Mkandawire amene osewa ndithu alikale palaini tikhale tikukambirana nawo amene akuchokera ku Church and Society. Banja limayang'ananso nkhani zimenezi za mipingo komanso madera kuti kodi society yathu imazindikira motani nkhani za banja nanga tingazifananize bwanji ndi malamulo kuti zonse ziziyendera limodzi. Komanso tikhale ndithu tilinso ndi atolankhani athu amene akhale akuyenda m'maderamo kumvanso maganizo kuchokera ndithu kwa Malawi nwake Matilda Majawa, Mese Matonga komanso Fales Ntambo. Ndi Innocent, tiyambire pamene papa nkhani chikalata chinatuluka kuchokera ku NRB chofotokoza kuti ayi tikamanena za banja tikukamba ABC koma m'maderamu tikudziwa kuti mabanja alimo ndithu magawo osiyana makategori ndi ambiri kuposa amene mwina NRB inafotokoza. Koma tiyambe kumvera kwa iwe kuti chikalata chimene chinatuluka unachimvesesa motani tisanapiteso kwa Norman Flatira kuti nawonso atiwunikire kuti kwenikweni banja ndi chani fuka ena tithaupezeka kuti sitili babanja koma kumaona ngati tili babanja m'maderamu. So I think nkhani imene amakamba kwambiri ndi nkhani ya ukwati. Nkhani ya ukwati kuti pali maukwati amene amachitika ndi ndondomeko zake. Dziko lino limavomereza maukwati motsatira ndondomeko. Nthawi zina amene ukufotokozeramo munthu utamaona ngati kuti yayi unapanga ukwati zonse ndi zabwino bwino tikusiyanisa ili mati banja koma nkhani ndi ukwati chabwino kuti ukwati uno ndio umene umakhala kuti mwina ukupita ku banja chabwino. Zinthu izizi mwina zimazaoneka zophweka anthu akamangozifotokoza chonchi kwa pamazatha kukhala ma issues ena amene amakhala legal. Mwina anthu afuna usiyana banja kuzapezeka kuti akuza kuti inu simunda silina banja sibukufunika so kuli masula ya ilili panalibepo banja kapena mwina wina watisiya pali nkhani mwina zoti anthu agawane mwina ziwiri zitatu upeza tati ili tu mwina mmene malamulo alili sina libanja. So NRB imafotokozera kuti mwina mukuona kwa malamulo a dziko lino akamati uwu ndi ukwati amatanthauza kuti chani ndi amafotokoza kuti ayi pali zinthu zingapo zimene amayang'ana. Wani anafotokoza kuti tikamakamba za ukwati umadalitsidwa not kudalitsidwa koma ukwati umavomerezeka
avomerezeka pa ndondomeko zitatu civil, traditional, komanso religious. So ndizi jamapeza ena apita ku church akadalitsa ukwati, ena apita kwa DC akukamangitsa ukwati, ena apanga wa mudzi timati tradition amene onso akapanga ukwati ndi amafotokozera zinthu zimenezozo. Komano panabwera zinthu zina zona kuti malo onopangira ukwatiwo amene onso akupangano determine kuti mwapangazo ndi zenizeni kapena si zenizeni. Malo opangira ukwatiwo ena masiku ano zalowa fashion, anthu amatengana kupita ku timati chani garden, akupita akapanga ukwati ku garden. Pali nthawi imene munthu amenera apemphe apasidwe chilolezo kuti akapanga ukwati ku garden. Ngati munapita akapanga ukwati ku garden musanapeze zilolezo zimenezo kumene ukwati palibepo. So ndi zinthu ngati zimenezozo zimeneno INRB atazifotokoza tinaona kuti pamasamba mchezo panali nkoke anthu amakamba ndithu zambirimbiri. Ndi timaona kuti nkhani zimenezi atikhoza mazoona mwina mokhanga ndimozibeputsa ena tulota wavuta, ena kuona kuti akhanga ndeti tikayambireso kodi anthu amene anapanga akunena kuti malo amene ngati machechi akuyena kukhala olembetsedwa akhale ndithu kalembetsedwe kake so kampingo kakhale kotere masiku ano kwangobwera mipingo pombwerekete mipingo yambirimbiri kumanabwa kuti uso kuti mukuti amene wawanso akapanga akadalitsa maukwati ngati amene aja mwina maukwati amene aja ni maukwati osavomerezeka. Ndeti mafuna kuti Amalawi amvetsetse adziwe kuti kodi izizi ndizotani ndifaketi ndi makosana awiriwa kuti atithandizire magawo amene. Chabwino ndiye pa laini tili ndi Norman Flatira amene ndi mneneri wa bungwe la National Registration Bureau. Aflatira mwadzuka bwanji? Tadzuka kakumeneko bwana Madam Benedetta. Inenso ndadzuka bwino ndithu. Nkhani ndi imeneyi choyambirira tifuna mutatiwunikirako kuti tikamanena za maukwati ovomerezeka kwenikweni mwina malingana ndi malamulo athu tikuyang'ana magawo ati ndi ati. Ziko mukwambiri choyambirira amene akutimvera komanso Amalawi onse akuyenera kudziwa kuti maukwati mdziko muno amene anali referee kapena kuti amene anali woyendetsa kuchita regulate anali a registrar general kufikira mwezi wa September chaka chatha pamene lamulo linasinthidwa, lamulo la maukwati amati Marriage, Divorce and Family Relations Act. Lamulo linasinthidwa chaka chatha ndi aphungu ndi kuchotsa a registrar general kapena kuti office ya registrar general kuyikapo a director a NRB kapena kuti NRB kukhala bungwe limene likuyenera kumayang'anira ndi kuyendetsa ntchito za maukwati m'dziko la Malawi. Iye kuyambira mwezi umene wa September takhala tikulumikizana ndi a registrar general kuti atipatsire bwinobwino ntchitoyi, ndipo panopo tikhoza kunena kuti atipika angakhale pati ziwiri zitatu zimene tikadalumikizana nayo tipatsire. Ndi tikuyamba tsopano kugwira ntchito yoyendetsa maukwati ngati NRB. Choyambirira chinali kuwadziwitsa Malawi ndipo tipitirira kuwadziwitsa kuti kodi tikamati ukwati ovomerezeka mdziko muno tikunena chani. Ndiyamikire amphongolo kuti anafotokoza mwatsatanetsatane mwa chidule statement imene tinatulutsa. Timafuna tiwawuze kuti ukwati ndi chinthu chofunikira mdziko muno ndipo chili ndi malamulo ake amene ngati dziko limenera kuti akhalepo ndipo anthu aziwatsatira. Poyamba adziwe anthu kuti NRB tsopano ndimene kuyendetsa ntchitozi. Kachiwiri kuti ukwati ovomerezeka ku Malawi ndi maukwati ati. Maukwati walipo atatu ananena kale amphongolo. Ukwati wa kwa DC, ukwati wa ku chipembedzo kapenanso ukwati wa chikhalidwe customary marriage kapena traditional marriage. Maukwati onsewa ndi ovomerezeka ndipo pali zimene amatata kuti ukwati wochitike. Komanso timafuna tiwadziwitsa anthu kuti ukwati sumangotheka, pamayenera kuti pakhale chidziwitso chomangitsa ukwati chimene ndi masiku 21
kuti ukwati uchitike. Ukwati wa mtundu wina uliwonse kuyenera kutenga ndondomeko yotero. Komanso tikuadzulitsa anthu kuti malo amene amamangawo timamangiramo ukwati amayenekera kukhala ndi license kuti malo awawa ndi omangitsa ukwati. Section 11 ya lamulo limene la maukwati. Komanso ndiwadziwitsezerepo mwayi ngakhale sitinazilembe bwinobwino mu chikalata chathu chimene press statement kapena public statement. Section 5 ikupereka mphamvu ku bungwe la NRB kuti litulutse mndandanda wa anthu onse amene akumanga ukwati mdziko muno. Ndipo zimenezi tikhala tikuzitambasula bwino kutsogolo kuno tikamakumana nawo ma stakeholders onse ankhani za maukwati. So mwachidule ntchito za ukwatizi ndizoyendera ndi lamulo, ndipo Amalawi komanso onse amene amagwira ntchito zimene za maukwati akuyenera kudziwa ndi ukwati uli ndi malamulo, sumangochitisa wawa osatata. Chabwino ndiye mwina mwachidule ufuna kumva poti tsopano zili ku ofesi yanu tikayang'anano ndi ma requirements amene mwakamba makategori awo kwati ovomerezeka. Tikayang'ana pa Malawi wanja ambiri pakadali pano akufikira ma requirements amenewa kuti ndi maukwati ovomerezeka. Tafotokoza kuti mitundu ya maukwati ilipo itatu. Ndili ndi chikhulupiriro kuti Amalawi ambiri ali mitundu imeneyi itatu. Koma nkhani yayikulu pamene yagona ndiyo kuti kodi ukwatiwo uli ndi certificate yoyenerera yakuboma. Pamenepa ndi pamene ifeyo ayena tufuna tilimbikitse. 1 ukwati umene unachitika kale tufuna tike ndondomeko kuti anthu abwere adzaulembetse ukwati umene uwu. Tikhale ndi system yokhazikika ngati dziko yokuti anthu akachita ukwati ma details awo akhalenso mu system. Munthu akasangokwatirana ngati ine ndi Alice, koma ifeyo ndi Alice mu system tizioneka kuti ndife banja kapena ndife amene tidakwatirana. Nthambi imeneyi ndimene imasowekera kwambiri. Ndi NRB tikubweretsapo ndondomeko imeneyi popeza tilikale ndi system yayikulu ya nzika zonse mdziko muno. Tikufuna kusiposeredwa popita kutsogolo tichite deploy system mu dziko lonse lino kuti ukwati ukachitika anthu azidziwika mu system. Amene adakwatirana kale tizafotokozera ndondomeko imene adzatsate kuti nawonso akhale mu system imeneyi. Ngati ineyo ndakwatirana ndi mkazi wanga kalekale nanenso ndilowe mu system imeneyi ndizidziwika ndi boma. Boma lithe at a particular point boma lingopanga click a button ndikutulutsa list ya anthu amene adakwatirana kuti tithe kupanga chitukuko mosavuta pogwiritsa ntchito data kapena kuti ma records a anthu amene adakwatirana. Chabwino ndibwerenso kwa inu koma Innocent ufuna kuyikirapo ndemanga. ndifuna ndifunsefunso kwa Fulatira kuti akunena kuti iwowa ali ndi database imene mwina tinapanga zaunzika ndi zina zotero. Nkhani imene imavuta mwina kuno ku Malawi kapena imakambidwanso kwambiri kuno ku Malawi imabwerapo nkhani yokhudza munthu kukwatira akazi awiri kapena munthu kukwatira akazi atatu. Kodi lamulo limeneli zimene zikuyang'anira nanga zitapezeka kuti mwina ine bambo ndikuoneka kuti ndili pabanja then pabweranso wina system jaonetsanso mwina izipanga red flag, what will be happening in case of zinthu ngati zimenezo zoti ine ndikuoneka kuti ndakwatira kawiri kapena kafolo. Mwina mongoonjezera nanenso ndimafuna zinena kuti tsono tikayika pantunda list imene kuti okwatiwa ndi awa ena asathamanga kuti yayi privacy ndi zina zotero ku court injunction. Fulatira pamene pali zinthu ziwiri mwapanga raise issue kodi ukwati nkhani ya mitala kodi ipangidwa bwanji. Tinafotokoza koyambirira kuja kumaso mphongolana nenapo kuti maukwati alipo mitundu ingapo. Ukwati wina uliwonse uli ndi malamulo ake. Ukwati wa kwa DC lamulo lake ndilokuti mkazi mmodzi mwamuna mmodzi.
ukwati wa kuchipembedzo umatsata zimene chipembedzocho chimanena. Terekeze chipembedzo chodziwika bwino ndi Chisilamu chimene chimalonda ndekuti mitala ku chipembedzo cha Chisilamu zovomerezeka, choncho lamulo la maukwati kuvomerezanso zimene zizi. Ndekuti mu system mwathu mudzakhalanso kuti tayika zimene zizi kuti kodi ukwati wachitika ndi ukwati uti, ndi ukwati waku chipembedzo nanga chipembedzo chake chipembedzo chanji. Ndekuti tidzatsata kuti tayika maparameters amenewo kuti zizilola ngati munthu wapita kwa DC, as long as tayika ID number ya munthu wa mwamuna ikusonyeza kuti alimbikale ndi mkazi, ndekuti ukwati umenewo yonse udzamangidwa malinga ndi malamulo au kwati wa kwa DC civil marriage. Tayika zoti ukwati wa chipembedzo kuli kukatolika iweyo zikusonyeza kuti lilikale ndi mkazi, anzathu aku katolika adziwitsidwa kuti uyutu ali ndi mkazi kale apa, sakuyenera kumanganso ukwati wina. Ndikuti zimene zizi ndi zimene zizenera kuti zizichitika malinga ndi lamulo limene lili. Ndetibwere kuti mwatchulapo kuti system idzathandiza kuonetsa anthu amene ali maukwati, sikuti tero ndekuti tidzangotulutsa listi kuti titulutse m'malawi muno anthu amene ali maukwati. Ayi, ndondomeko ya data imene timasunga ifayenera biti imene otsatira nkhani zoteteza information ya anthu, data protection. Choncho ndondomeko imene ikufunika malo osiyanasiyana. Terekeze pali mkangano wa mafumu wa ufumu, ndekuti abwera atipempha ena biti thandizeni kodi wa ufumu ndi ndani. Nkhaniija itsatira ndondomeko yake, atenge chilolezo ku khoti ka ku polisi kuti tione kuti pamene pafunikira thandizo loti list ya mabanja ithandize ndi pati. Terekeze tifuna tigawe zinthu chithandizo cha kumawanja kumabanja, ndekuti list ya mabanja itafunikira pamene popo. So sindikutanthauza kuti tizidzangoti nthawi ina iliyonse titulutse list iyayi. Nkhani ya mabanja kusunga mbiri ya maukwati mdziko imathandizira pa chitukuko chosiyanasiyana, ndipo pa nthawi imeneyoyo imene yafunikira mndandanda ndi pamene udzagwira ntchito, osati kungotulutsa pamene tafuna kuti atiaonetse kuti afuna tilali ndi mitala ndetitulutse list. Ayi, sizikhala chonchoyi. Ena ndi bungwe imodzi yofunikira kwambiri pa nkhani ya data protection, ifa ndi amene tikusunga data yambiri ya anthu Malawi muno, ndipo tikuphunzitsidwa kuti lamulo la data protection lanyiwani, koma tikuphunzitsidwa mmene tingamagwirire ntchito ndi information yokhudza anthu onse mdziko lino la Malawi. Chabwino, ndithokoze kwambiri potiwunikira magawo amenewo. Moses Mkandawire, nanunso muli pa laini, mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino. Nkhani ndi imeneyo mwayimva anzathu ngati a Church and Society, mwina mungatipo chani? Tikudziwa kuti gawo lina la maukwatiso ndi kuchalichi, komanso maukwati amakhalanso kuti akuchokera ku madera, ndi ndondomeko zatsopano zimene zabwerazi, mwina choyambirira ndemanga yanu ndi oti chani? Choyambirira ndifuna ndingokonzako pang'ono. Munthu ninapuma ku Church and Society ndiyendera machita komenti ngati social commentator, olokapena ndikuyimira bungwe limene timatinyika institute. Chabwino. Choyambirira ine ndithokoze kwambiri imene afotokozera Norman Falachirawo mabungwe la NRB. Malawi tiyenera kudziwa kuti konseku mbuyoku timayendera di lamulo limene limadzera kwa registrar koma pakali pano mene parliament yathu itachita approve kapena kuchita ina lamulo, pabwera lamulo lamuwa limene afotokoza anzanga, pafunika wani kuti Amalawi tonse timvetsetse kwambiri kuti panopa anzathu amene atatiendesere kwambiri nkhani za maukwati kulingana ndi information imene afotokoza Falachira ndi a National Registration Bureau choyambiriracho.
koma poti amalawi ambiri sakufa kudziwa pakufunika ndithu tibati civic education tipereke uthenga kwa amalawi mu ziyankhulo zosiyanasiyana zimene amalawi amayankhula nchofunikira kwambiri. Ndipo tiyankhulo ngosintha kumene mpovuta kuti chaka chomwechi kapena zaka ziwiri zitatu zinthu zizitheke. Number 1. Number 2, pamene maukwatiwa tikwadziwa mmene afotokozera anzangawo kuti pali ukwatiwa kwa DC, ukwatiwa ku mipingo yosiyanasiyana, komanso ukwatiwa ku miyambo kapena timati mpuko. Uwu ndi ukwati umene ukuchitika kwambiri fama midzimu itikunena chilungamo. Munthu amene anganene kuti ukwati wa baba wanga ndi amayi anga kuli chikalata ndi mmene umudziko anavomerezerana chifukwa kumakhala kuti kuchimuna pamakhala munthu wayimira, kuchikazi pamakhala munthu wayimira. Izizi ndi chikhalidwe chathu ngati Amalawi. Komano ndinena kumipingo sikuti umangobwera basi tsiku lomwelo munthu ndikukwatisa ukwati wako, ayi kumakhalanso ndondomeko yake ndithu. Moti kumipingoko 1 amatha ndithu 1 ukalembetsa ukwatiwo akuchimuna kapenanso akuchikazi. Komanso akumpingo makamaka azitsogoleri azibusa amatha kuti chabwino mmene mwateremu tikufuna tidziwe kuti kumudziko zavomerezeka. Komanso sikuti zimangokhala pompo, pamakhala amene timati pa Chingerezi announcement yoyamba amaneneratu ndithu mchalichi kapena kachisi kamujani, pamakhalanso announcement yachiwiri, pamakhala tsiku linaso kapena sabata ina, pamakhalanso announcement atatu kuti ukwatiwo utheke. Ndiye amanenanso afunsa ngati pali munthu wina amene akudziwa kuti anthu awawa asakwatirani, abwere kumpingoko ayankhulane ndi abusa kapena akuluakulu ampingo ngati pali chifukwa china chilichonse. Sekuti zimangochitika kuti basi tsiku lomwelo abusa kuli kuti ayi. Vutonso limene lilipo kumalawi kuno limene tiyenera kufotokoza sikuti ndikunyoza mipingo ina imene anenera anzake afulatira, pakhali mipingo yovomerezeka ndi dziko. Vuto limene timakhala nalo ndona kuti wina aliyense kuti dzina la Yesu libe malire, ungomva kuti amosi sinkatawire nawo sayamba mpingo wawo kuti mpingo wina sanachiti register ndipo kenaka mpingo wina ndikukula ka mtundu wanji nawonso kumayamba ife timakwatisa maukwati. Ayi ndipemphe ndithu mipingo yosiyanasiyana kuti tiyeni tiyembetse kuti mpingo wathu ukhale wodziwika boma la Malawi, kuti tikamapangisa nafenso nkhani ya maukwati ikhale kuti ndondomeko zake zilipo. I think izizi nzofunikira kwambiri. Koma mwinanso nikonekera pomwayi ndi apempha azaka ku National Legislation Bureau kuti okha sangathe kufikira wina aliyense chifukwa mwina manambalawo anthu ogwira ntchito ku National Legislation Bureau ngochepa, maofesi yawo ngochepa. Chimene angachite pali mabungwe osiyanasiyana m'Malawi muno amene timati ma NGO kapena ma civil society amene angathe kugwira nawo ntchito kuti athe kufikira wina aliyense. Maso pali mipingo yosiyanasiyana imeneno ili m'Malawi monse muno imene ingathe kukhala pansi nafikira munthu wina aliyense kuti panopa pamene tikukana masintha, pamene lamulo lathu lasintha, tatiyeni Amalawi tonse tithe kudziwa titagwiritsanso ntchito pamene radio ndi maledio ena wosiyanasiyana kuti Amalawi imene titene kuti zaka zitatu zobwerazi kapena zaka 4 zobwerazi tikhale tajeta yowuza namuna nenzake kuti adziwe za malamulo amene alipo panopa ndi ndondomeko zake kuti maukwatiwa akhale ndithu registered kapa customary pa religious kapena office kwa DC. Chomaliza tineneti pano chifukwa tisapereke chipinjo kwa Malawi mmene tanenera kuti pali ma religious bodies institutions enake amatha kulola mitala ngati anzathu asilamu munthu ndikhulupirira kuti Korani imatha kulola kuti mpaka na munthu ukhale ngati ukathe kukwanitsa akazi 4 koma mamidzimu under traditional system kapena miyambo yathu pakunapo mamidzimu kuti munthu mmodzi ali ndi akazi 20 kapena 30
zimenezo tiso kufotokoza bwinobwino kuti zizayenda bwanji chifukwa tikakuonera kuti kwa DC mkazi mmodzi mipingo anthu amadziwa kuti CCP sunkakwatira Roman Catholic sunkakwatira mamizimu afusana amadziwa koma ukapita mwina chipangano chalichi ilo amadziwa kuti ukuku kuti chani kuli mitala mmene ndikunena ali mawanja ena ake kuti alikale ndi akazifete kapita akazifete kutokoza bwino zikomo kwambiri Mkandawire mwina ndingobwerera mwa changu kwa afulatira nkhani ya mipingo iyi kuti pali mipingo ina ndiyoti inangoyamba koma anthu samadziwa anthu pali njira zoti mwina anthu angathe kumadziwa olungakhale kubwera kwa NRB kumene kudzafufuza kuti kodi mpingowo ndiwoti unalembetsa uli ndi zoyenereza kuti ukamanga ukwati wanga ukhala ovomerezeka kapena kuti wa valid. Funso labwino mungana fotokozera Mkandawire ife NRB tili ndi chintchito chachikulu choyambirira kudziwitsa anthu kuti zofunikira ndi ziti ndipo ndigwirizane nawo kuti tikhala tikuchita engage mabungwe osiyanasiyana komanso tikhala tikufotokoza mwa nthawi yayitali kuti anthu amvetsetse. Poyankha funso lanu lokuti kodi munthu atabwera ku NRB angadziwe kuti mpingo ndovomerezeka ku NRB mukaona lamulo limene lili la maukwati limene ndi la Marriage, Divorce and Family Relations Act likufotokoza bwinobwino kuti mpingo umene ukuyenera kuti umange ukwati ukuyenera kuti ukhale uli mulamulo lijamati Trustees Incorporation Act ndiye kuti padakali pano mmene tikunenera mpingo umene ukuyenera kuti uzimanga maukwati so pali nkhani ziwiri kumanga ukwati komanso kulembetsa ukwati mwina tikoyo zitambasula bwino mwina koma ngati mpingo ukufuna kumanga ukwati kuti iwo ukhale nawo pa mndandanda okuti ife NRB tiupatse license kumanga ukwati ukhale kuti unalembetsedwa under the Trustees Incorporation Act. So lamulo life sinda amene timayendetsa NRB sitiyendetsa lamulo limeneli ife nathu ndili la maukwatili kuti tingofunsa kuti tipatseni chikalata chimene munalandira mutalembetsa mpingo wanu under lamulo ilili akationetsa ifeyo talembenso kuti iwo akhale ndi license yomanga ukwati ngati mpingo so mwina pachidule ndifotokoza choncho chabwino. Innocent nkhani ndi imeneyo kwinako I think ndibwereranso kwa Mkandawire nkhani izi zonena kuti kwina kuti ni malamulo tili ndi zinthu zonse zofunikira koma kumbali ina tili ndi anthu amalawi ambirimbiri amene mwina amapanga nkumaona ngati kuti zinthuzo ndizovomerezeka khangati kuti information pena pake ndioduka ena samadziwa amangokhulupirira kuti angati uli mpingo tikamanga ukwati bwina zimene ziziso nkukhala ndi zotsatira zinaso tikamayang'ana lamulo limene mene likuonekera lamuloli I think mwina kawiri ukwatita otenga ngati bola awiri feta mfana basi zimenezo ndi zabwinobwino and mwina amene afotokozera apapa ena amanati aine ukwati wanga ndipita ndikamanga kwa DC asakudziwa kuti ukwati kwa DC ndi one man one woman iwo amati andikupita kumene kuku zikhala bwinobwino ena so amati aine ndikapanga wanga wakuchalichi mwina kena kwa kachoka umene kwamanga wakuchalichi atenga mkazi wina apita naye kwa DC zimenezo ndikumazana kumapita naye kukusiyana wina apita naye kwa DC wina apita naye kuchalichi zinthu ngati zimene zikuchitika ndipo zikuchitika kwambiri komano understanding ya anthu kuti ma implications za ukwati kwa DC ndi otani akuchalichi ndi otani tradition ndi otani pamene pakuoneka kuti zinthu siziku anthu mwina alibe information ya bwinobwino chinthu china chimene mwina nditakonde kuti mwina afulatira chifotokoze ndi nkhani yokhudza ku garden eti yoti anthu anena kuti aine ukwati wanga ndikapanga ku garden basi zatherapo ndingoita na abusa azabwera azaone kuti apanga
bwanji. Pena mwina anthu angoganiza tazionapo kuti makandi machali chemu basi abusa lalikira angwaitana tabwerani basi ukwati wanu ndikupanga mwakuti ndikumangaso ukwati wanu tazionapo zokuchitika koma malamulo akunena za 21 days chani. So I think pali ntchito yayikulu imene anthu tikuyenera tiadziwitse, anthu adziwe, anthu atsatire, akhale nazo chidwi zinthuzi chifanana kuti pamawa mene zikuyenderamo adzapeza kuti munthu uli panja ukuona ngati uli mkati zimene pena pake zikhoza kukhati zinthu zizi sizabwino. So lamulo la sintha 2025 kuyamba lamulo lina ndikuona ngati amalawi ambiri iso sakudziwa, amalawi ambiri ali pankati pomwe paja koma anofunsa anthu limene akufunsa apa kunena kuti maukwati afuna alembetsedwenso kodi akalembetsedwa ulere mwina afulatira afotokoza nthawi ina. Chabwino nkhani ndi imene muna mafunso tisanakhangati kuti tazilalitsa tisanapite kwa mkandawire. Nkhani yoyambirira ndionena kuti maukwati amene muna anamangidwa lamulo ili lisanayambe kugwira ntchito amene wawa ndi kuti akuyeneranso adzere njira zomwe zija zokalembetsedwa komanso kokalembetsedwako kukakhala kwa ulere kapena kolipira. Mbali inayi anthu analembetsa kwa a registrar of course munakamba za handover. Anthu amenewa akhale ndi chikhulupiriro chonena kuti alikale mu system kapena akuyeneranso kuti apange cheki chifukwa taonapo zinthu zikusintha kuti inde munalembetsa uku koma iyi ndi new system mukuyenera kubweranso. Amene akuyenera kubwera ndi atiwo ndipo ndondomeko zake ndi zotani Aflatia? Fusabwino kwambiri anthu amene ngati ineyo oti ndamanga kale ukwati chimene chichitike ndicho kuti tiyengeza mwatsatanetsatane kuti kodi tiyenda motani. Poyambirira anthu ngati ineyo inonso kumeneko muyenera kuti muchite register ukwati wanu. Fapa ndimanena kuti pali nkhani yomanga ndi pali nkhani yolembetsa ndi kuti inuyo certificate yanu yaboma mudzayilandira pamene mukuchita register. Mukubwera inuyo mayi dandamuna anu malinga ndi mmene tidzafotokozere ku office ya NRB kuti mudzalembetse ukwati wanu. Tikatero ndi kuti tamaliza. Tikakule chichi ndio tikufuna mufileso form bwinobwino kuti tikulowetseni mu system zisonyeze kuti afulatira ndi mayi kuti amene wawa ndi banja sipanga choncho. Kutsogolo kutilengeza bwinobwino kuti ndondomekoke ikhala motere. Panali sonkhani imene ananena Mphongolo kuti ndifotokoze pa maukwati aku magarden. Maukwati aku magarden amene wawa ali ndi ndondomeko yake ndipo inafotokozedwa m'malamulo. Ngati munthu afuna kupangira ukwati ku garden akuyenera kupeza special license imene imaperekedwa ndi unduna kudzera ku NRB tsopano. Ndiye kuti tikuyenera tipereke. Munthu sangangonyamuka kuti ndikukamangira ukwati wanga kunyanja ayi payenewa pakhale license kuti yapamalopo pamene akukamangira ukwatipo. Ndiye ndondomekoso imeneyoyo mipingo yonse chifukwa nthawi zambiri anthu amadzera ku zipembedzo kuti ayi moti andimangitsire ku chipembedzo ndionera tilembetsa uku koma tikadalitsira pakuti. Zimenezo zoti kambirana nawo onse okhudzidwa kuti akuyenera kutsata ndondomeko. Angakhale kwa DC amadziwa kalenso kuti ngati munthu walembetsa ukwati kwa DC kena kwafuna kuti ukwati umakamangitsidwire pa garden ngati wadzera ku ukwati wa civil zimenezo amazidziwa kale ndondomeko yake yotsata kuti timayenera kupanga chonchi ndipo pamayenera kukhala license amakhoma ndi amene akumanga ukwatiwo atiyerekeze kuti ukwati timayenera kumangira ku full garden kenako talembetsa tatenga la special license kenako tikufuna kusintha kuti matichoke ku full tipite ku bingu. Ndiye kuti tiyenera kutenganso masiku ena 21 aku bingu stadium kumene tikufuna tipite nawo kwati wamene tasintha uja. Malamulo ali choncho ndithu ndichifake tikuyenera kuti tinene mobwereza kwa Malawi kuti adziwe malamulo athu kenako tiyambe kupanga regulate bwino monga mmene tiyenera kupangira regulate maukwati. Chabwino chibodzi chokha ati panali fundo ya chini
munafunsafunso kuti pali ena amene analembetsa kale alikakala kwale chifukwa jeno kuti ukwati wawo kuvomerezeka kuti anthu amene wote akuti motani mafuna kuti nzanga afulatira akanafotokozaso bwinobwino kuti tafenso tikamapita pa ground tikauza anthu chamo kuti ayenda bwanji chifukwa atha ukatifunsa pamafunso amenewo ziko zikomo kwambiri sindinalitsatire bwinobwino funso limenelo. Nkhani yake ndiyoti ngati munthu adalembetsa kale ukwati kwa DC ifeyo tatenga marecords ochoka kwa DC makamaka ochoka kwa registrar general chipanda amene akuyimiranso a DC onse amayimira ndi marecords aja mwayika pamodzi kuti zonse zikhale kuti zili mchimake komabe tidafuna anthu amene anamanga ukwatiwo kuti abwere pankutheka kuti anthu anamanga ukwati marecords alipo koma mkati mwa ndime anthu adagawanapo zida ndiye kuti tidzafunabe kuti anthu achabwere kuti yes record ndi anga ndipo ndinamangadi ukwati uwu ndilembeni mkaziyo ndakali naye kapena palibe chimene chinachitika nkutheka mkati mwa ndime wina anamwalira mmodzi mwa mapartners ndi tidzafunabe kuti anthu amene anamanga ukwati abwere achite avail themselves to NRB kuti tilembe ukwati wawo kuti udakalipo monga mmene marecords tatengera koma marecords atipatsira ndipo akadatipatsirabe makanso mwina sanamalize koma tikutenga ndithu kuti tikhale ndi ndondomeko yonse ya dziko lino la Malawi kuti tidzike mu system kuti maukwati aziyenda bwino. Chabwino ndathokoza timvenso kuchokera kwa Malawi apa atulankhani athu ali pa line ndiyambe ndithu ndi Fales ku Nkhatabe Fales Ntambo kutinso amve kuchokera kwa Malawi. Wadzuka bwanji Fales? Ndadzuka bwino kainiwo kumene. Ndadzuka bwino ndikulolo yankhule ndi Malawi. Zikomo kwambiri. Ine kunoko ndi Malawi mmodzi amene azi akuti ndi ndani. Kuziweni. Ine ndi Fred Nkata. Mwina taona kuti bunge la maukwatena ndoti kama mangidwa mali kuvumizeka boma mwina mkiwapo cha mwina nkhani ya lamulo ndi zoti la chilendo la kuti nthawi yonse masiwa kuti munthu ukwati ukachitika kutchaliki mwina utipetsa kwa DC rapopo mutenga certificate basi muli nayo kwa panopa pota kuti zimenezo mwina nzosakwana wena pachitike tatu lekuti tiona kuti panofa ndinene kuti kwa ineyo ndikuona ngati ukwati mwina kwa certificate kasi malamulo kuti atubiri mwakondana mukhali modzi mwina macertificate kama mikazi kavuta kuti ana mufuna koma ngati zikufuna zose zikuenda bwino inde kulori zosezo zopanda ntchito koma nanga sizimayambana mapita kodi ukwati wanoona kodi munati kuti ndovomerezeka koma ndikhuva kuti oswe pala anthu aposa onse mmoja bwino kuti certificate kabe koma nanga sindi malamulo kama ngida sisi bomba lizo zote kutoka ndota sasa zajani tizelo. Alright, zikomo kwambiri pena mine ndimene ndachezera ndi masamia ndathokoza kwambiri Fales kaendi tsiku lopambana. Fuladira paliso mafunso ena pa tsamba lathu la Facebook anthu akufunsa apa kuti kodi license imeneyi chiphaso chimenechi cha anthu akabwera kudzalembetsa chizipangidwa renew zizifunika kuti mwina pakatha zaka 5 zaka 10 anthu adzipitanso kukapanga renew kuti ayi ukwati uja udakalipo chiphaso chija tipange renew kapena ukachitenga wachitenga basi funso lina ndithu lofunikira limene.
zikomo kwambiri ndikuti pamenepa pali nkhani ziwiri tili ndi certificate ya ukwati, marriage certificate imeneyi munthu akatenga basi ndi kamodzi, ukwati munthu umamangitsa kamodzi, ndipo ukatenga certificate ija watenga basi ndi certificate yako mpaka kalekale. Koma mwina funso lomwelo likukhudza za license ya malo omangira ukwati kapenanso abusa omangitsa ukwati. Ndinene kuti kwa NRB lamulo likutchula za malo omangitsa ukwati kuti tiapange license, koma lamulo lomwelo pa section 5 likukamba zokuti NRB kuyenera kutulutsa list yovomerezeka ya anthu omanga maukwati. So as NRB tufuna tichite lobe kuti angakhalenso omanga ukwati azikhala ndi license imeneyi izakhala ndithu ndi nthawi, tikhala tichita ma consultations ndi onse okhudzidwa. License ya malo ilikale ndi nthawi, komanso license ya munthu omanga ukwati ikuyenanso ikhale ndi nthawi, izikhala renewed ikatha nthawi imeneyo. Munthu kungaterekezeka tigwirizana za chaka chimodzi, chaka china chilichonse, munthu amene akumanga maukwati azichita renew license yake, kapena chaka china chilichonse malo omangitsirako maukwati azichita renew license yake. Zimenezi tifuna tizipange za makono, osati kuti NRB aziyenda chani kumapita pa intaneti website ya NRB anthu ndikumapanga marenew ikenako kumatusa list yokuti anthu awanda amene akuvomerezeka kuti amange maukwati. Chabwino mwinaso funso lina nkhani inaso yakundionera kuti koma inuyo ngati NRB muli ndi capacity yogwira ntchito, funa ntchito ikuoneka kuti ndi yayikulu ndithu. Anthu akumayima kale akhala kuyima kale mmezere kuti apeze chiphaso cha unzika. Apa tikufunanso kuti ena oti muna ali madera osiyanasiyana abwere adzalembetse maukwati awo kuti athe kukhala ovomerezeka malingana ndi system imene maka amene mwina anachita maukwati awo oti osati kwa registrar kunalibe. Capacity yanu yogwirira ntchito imeneyi ilipo, komanso munakamba zoti even anthu ena amene anamanga kuyenerabe kubwera onsewa adzifikira kuti kapena mmaderamo mukhazikitse ndondomeko zotani kuti anthu ntchito zimene zazipeze mosavuta? Mafunso abwino kwambiri. Ndifotokoze kuti kuchedwa kwa kuprinta ma ID posachedwa apa ikhala mbiri yakale, chifukwa makina ofunikira kuti tizipansindikizira ma ID alikale athala pang'ono kuti afike mdziko muno, ndipo nkhani imeneyi tikhala titatseka nkhani. Ndimafunanso amalawi adziwe kuti boma linavomereza kuti NRB ichite double anthu ogwira ntchito, ngati if not triple, kuchoka kandi pa 200 kufika pa 800 or somewhere about that anthu. Ndipo functional review inachitika, establishment warrant was issued, ndipo izizipo sachedwa apa NRB ngati angatilole tikhala tili kulemba anthu kuti azigwira ntchito. NRB ili ndi maofesi mboma lina lililonse mdziko muno, patingoti console ina iliyonse NRB kuli maofesi ake, ndipo tili ndi maofficers kumene koko. Komanso akatilola kuti tilembe anthu ntchito mwati mwina muli monse mukhala ofisi imodzi kapena ofisi ziwiri za NRB. So mukhoza kuona kuti nkhani ya capacity si nkhani. Ndinafotokozanso kuti tikufuna kuti panopo inuyo mukapita pa website ya NRB mutha kuona kuti chiphaso chanu cha unzika chili pa level yanji, ndipo mutani kuti muchitenge mutha kuzipeza pa website. Modzimodzinso nkhani yopanga register anthu mipingo kapena kupanga register anthu omanga maukwati tikhoza kuziponya pa website pa kuti anthu azipanga zimene zizi pa website. Ifeyo tizingotenga maofisi anthu aku district akayendere malo amene akumanga maukwati ikatero tamaliza. So zinthu zikupita za makono,
sikuti nthawi zonse officer akhale pamenepo titha kumapanga zinthu ngakhale tili kulilongwe koma kumapanga dilu ndi akuchitika. Mwina mwamphindi imodzi kuti ngomaliza nanu tisanapite kwa Mkandawire kuti nawonso amalize zimene zizi mwina kupita chisogolo munganene kuti zili ndi phindu lotani komanso mwina mwachangu mwamphindi imodzi momwemo ngati mungakwanitse mutatiyankhirako ena papa afunsanso kuti kodi ndiye kuti kwa amene sapanga register kuti sabwera nkudzayika mukaundula tinene kuti amene wawa banja palibe? Malamulo ukwati wina uliwonse ukuyenera kuti umangidwe motsata ndondomeko yake, komanso tikaumanga ukwati tiuchite register tiulembe kuti ukhale msystem. Zili ndi ubwino waukulu kwambiri chifukwa ngati dziko tidzakhala ndi imene pa Chingerezi timati family tree, tidzakhala tikudziwa kuti apa panali afulatira awawa anabereka ana awa, afulatira adakwatira uje, atakwatira uje anabereka mwana ana atatu uyu anakwatiwa ndi uyu anakwatiwa ndi uyu, ndikuti tidzalondoloza fuko lathu la Malawi mosavuta mwa bwinobwino. Mafamily tree amathandiza pamene mukulondoloza tingoyerekeza nkhani za ufumu, pamene mukulondoloza nkhani zimene mufuna kuthandiza mawanja tingoyerekeza tufuna tipereke kwa mavuto kwa mwadzidzi atigwera ndiye tufuna tithandize mawanja osati anthu koma mawanja. Ndiye tingati anthu mwalumikizitsa mu system zitakhala zophweka kudziwa mbiri ya anthu amene ali pa mabanja ndi mawanja, komanso muzidziwa kuti awa ndi fuko limodzi awawa awa ndi afulatira ndi fuko limodzi ndeni tathandize tikathandiza uyu tathandiza fuko lonseli la afulatira. Ndizofunikira ndi tukhala ndi family tree. Maiko anzathu ngati India ndi family tree yomwe amayitsatira bwino kwambiri. Ifenso ku Malawi tifuna tayesera kupanga zimenezi kuti anthu athu tizalondoloza pasavuta. Chabwino Mkandawire ndemanga yanu yomaliza mpulogalamu yathu pa nkhani yomwe tikukambirana leroyi ndi otani? Mmene ndanenera kale kuti kunkana masintha mmene dziko lapansi tizikwira makwatiro athuwa akunkana masintha kuti tizilembetsa kulingana ndi mwambo, kulingana ndi kumpingo, komanso kulingana ndi kwa DC. Koma chimene tamva lerolo tinena kuti ntchito ndi yayikulu kwambiri, ifunika wani anthu tapozere zituzi kuziyankhulo kwawo ndi ntchito chachikulu. Tamvanso kuti capacity kwanza toyeda binga kana kuti nakuti aiza kazi kukatale komabe panopa kuberezuka capacity yo ndiyocheperako kwambiri. Ndiye tikapage botani kuti chonsefe tigwizane nawo anzake ACB NRB kuti kutenga kuti kwafikira wina aliyense. Chachitatu tinena kuti mlasensiwa ngakhale nena kuti tizachita linyu amene azalembese maukwati linyuoyo wina tizakhale pa institution yeselenga tanzathu ali Livingstone Synod tikapatsa kuti ali ndi Trustees Incorporation Act